Warahmatullahi wabarakatuh. Na deuh su lôn, moderator? Lagak su droe, Yang Mulia. Jeulaih nyoe bak lôn. Ya, ya. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Phon dilée syukur kepada Allah, Po teuh Ilahi Rabbi, nyang ka lheueh geupeulara geutanyoe lat batat kayée batée segala ciptaan Droeneuh Allah Subhanahu wa Taala di muka bumoe nyoe. Sekalipun nyang geuciptakan nyan, makhluk nyan jeuet keu peunyakét bagi manusia, tetapi ketika peunyakét nyan jeuet takelola, malah jeuet keu pupuk bagi geutanyoe. Hana gundah dan geulisah di dalam rumus Islam. Maka geutanyoe wajéb bersyukur kepada Allah ketika geutanyoe tamumat ngon hukum Allah. Dan hanjeuet tajak seutôt hukum manusia. Tetapi peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh? Nanti jeuet tadiskusi. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem saban sari mandum umat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad, beserta keluarga dan ke sahabat Khulafaur Rasyidin. Semoga geutanyoe nyoe beutôi-beutôi jeuet keu hamba Allah dan umat Nabi Muhammad. Jelas, sigohlom wafeuet droe geuh Nabi, Islam nyoe saboh. Bahkan setelah droe geuh habéh umu, wafeuet Nabi, peucah Islam 73 boh Islam. Tetapi hana peukara, nyang penting akidah jih nyang bék meutuka. Meunan cit tentang perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe. Nyang penting akidah perjuangan bék gadôh. Meunan kheueh keuagungan sidroe Rasulullah bak geupeugadôh nilai-nilai keuzaliman, keumunafikan, penindasan terhadap di jameun jahiliyah. Maka uroe nyoe ka trok keulayi jahiliyah gaya baru nyang dimé lé sipa-i, nyang dingui ureuëng Aceh, nyang hana jiteupeue pat jipeuduek nyang geukheun nan ulama, alim ulama, teungku, teungku lubée, abi, abia, abu, dan seterusnya. Untuk tabahas nyoe peureulée tadiskusi, karena lôn kalon nyoe bagian daripada strategi penjajah. Dimanfaatkan agama, dimanfaatkan tempat ibadah, dimanfaatkan tempat sakral, dimanfaatkan keagungan ulama, alim ulama di Aceh untuk dipeuhanco Islam dan dipeugadôh kedaulatan negara Islam Aceh. Seubeutôi jih nyoe lôn ka meuulang-ulang lôn peugah. Cuman kadang hana dipahami watée lôn peutrok adak nyoe. Malah dimanfaatkan lé cuak-cuak, lé abdi dalem, lé lamiet-lamiet Jawa, lé lamiet-lamiet penjajah. Diseurang geutanyoe. Karena jiteupeue peue teuma makna nyang seusunggoh jih kriteria ulama. Peue nyang seubeutôi jih TNI, peue nyang seubeutôi jih sipa-i, peue nyang seubeutôi jih penjajah, peue nyang seubeutôi jih pendatang haram. Nyoe meunyoe nyoe hana muphom, maka di dalam komal lagée nyoe, nyoe tanyoe tameurunoe saling sharing informasi. Bék tapeugah pat beuneung basah, bék tapeugah fitnah. Karena lôn nyoe, lôn ka siap untuk difitnah, ka siap untuk iteunak ma, ka siap untuk digoreng dengan berbagai framing-framing yang negatif. Nyan biasa dengan pejuang, hana peureulée teukeujot ya. Sampai lôn deungoe nyoe lheueh Maghrib, bék lôn sebut nan, bak grup Kuru Seumangat di yub lôn deungoe. Sidroe teuntra Aceh peugah droe, tapi difitnah lôn, ipeugah lôn ka lôn peulahé aneuk bajeueng ngon aneuk Dokto Zaini peugah. Maka cukup gawat. Pat tinggai jih, pat tinggai lôn. Soe peuteupat, meunyoe secara hukum Islam na dikalon lôn watée kusôk luweue, kupeuteubiet tanya kusak keunan sampai lahé aneuk bajeueng, sedangkan ma aneuk pih hana kan. Luar biasa keji dan kejam ketika manusia nyan hana lé meuneumat. Akhé jih bansa Aceh secara general, umum, uroe nyoe geutanyoe bagaih that difitnah dan terfitnah. Meunan keuh nasib bansa Aceh ketika saboh nanggroe geutanyoe nyan, fungsi alim ulama nyan hana lé. Rusak nanggroe nyan gara-gara fungsi ulama nyan hana lé. Rusak nanggroe karena alim ulama. Gét nanggroe karena alim ulama. Kon gara-gara penguasa. Di Aceh hana pemerintahan. Hana pemimpin di Aceh. Nyang na penguasa zalim nyang dikontrol lé penjajah Indonesia. Soe mantong nyang keureuja ngon penjajah, jih antek penjajah. Sekalipun diboh-boh nan ulama. Itu dah peutrang tanyoe. Sabab bék peue hana jitu'oh deungoe, peue memang dipeukeue atau memang bagian daripada propaganda sipa-i. Enteuk kan deuh takalon. Nyoe tadiskusi. Nyang keulhèe, doa saban sehari keu para syuhada. Teutap geutanyoe tapeutrok sigoe sapoe Fatihah lam até teuh maséng-maséng. Semoga beumeuteumeung pahala syahid. Nyan nyang beutôi-beutôi ureuëng tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar nyang ka geutém jok darah dan nyawöng geuh. Nyan terbukti, nyan geukheun ulama bansa Aceh. Geutém jok darah, geutém jok nyawöng geulawan penjajah sipa-i nyan. Keu that le reubah lam seuh prang. Peu keu jameun DOM, peu keu lheueh nyan ditimbak Teungku Bantakiah beserta murid geuh. Nyan pakon hana ilawan. Nyan pakon hana iteuntang. Malah uroe nyoe ka itamong mesin pembunuh lom nam boh batalion. Pakon hai dong ramé-ramé iteuntang nyan. Keupeue jak teuntang lôn? Peue na lôn tamong teuntra, wah. Na tamong budé, na lôn poh ureuëng lôn. Kan disinoe keudeuh takalon. Nyan geukheun musang berbulu ayam, serigala berbulu domba. Barô jak peugah-peugah roe Teungku, barô peugah-peugah roe tauhid, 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 tapi hana iteupeue peue makna tauhid nyan. Ka lôn deungoe inoe karena ka lahé soe peumimpin, kiban legalitas jih, kiban dasar peujuangan jih, ka ipeugah uroe nyoe ka tanyoe teuntra tauhid, teuntra jaga ulama, ulama teuh. Meunyoe ateueh nan ulama jameun, nyang lôn teupeue nyoe, nyoe perbandingan. Tapi ulama nyang seusunggoh nyang tateupeue nyan warasatul anbiya. Nyang geuteupeue segala jeuneuh huköm dalam Quran, geupraktekkan dan geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, gobnyan hana tom pernah geujak dukung pemerintah zalim dan geujak pajoh gaji bak pemerintah. Meunyoe manusia nyang dipajoh gaji bak manusia lagée contoh MPU nyan, hana jeuet takheun nyan ulama. Nyan bagian daripada mitra koalisi awaknyan. Inoe tabandingkan ngon kerajaan Sultan Iskandar Muda, Raja Aceh nyang cukup teumasyhur di thée lé donya. Oke. Na teudong mufti negara. Mufti negara nyan nyang bi fatwa kepada Raja Sultan Iskandar Muda, sabab setiap keputusan raja di Aceh harus mendapatkan persetujuan ulama di Aceh. Na tom pernah geupajoh gaji? Hana, Teungku. Na tom geujak seumah-seumah awak nyan. Geujak lôb lam kantô. Ureuëng nyan tatanyong MPU nyan seutingkat peue jih. Soe rayeuk ngon Kapolda? Soe rayeuk ngon gubernur? Soe rayeuk ngon Pangdam sipa-i? Soe rayeuk ngon kejaksaan sipa-i? Iyup that ipeuduek kan? Kan kategori Forkopimda nyang kan, kan Forkopimda teupeue kan? Pemerintah daerah. Ikheun Forkopimda. Toh nyang ikheun Forkopimda. Maka inoe tapeujeulaih secara hukum konvensional dan hukum agama inoe. Na dua boh hukum di Aceh. Ulam terjadi dualisme hukum yang dihina Islam. Nyoe lôn peugah nyoe, nyoe nilai-nilai politik dan ileumèe bak ureuëng droe. Bék aneuk manyak ceurapée bulut paih lé ya rawé leumo, kajak peuteupat bahasa politik ngon geutanyoe. Sikula tan, beuet tan, pat lé lheueh di garo-garo teumot garo, ya, ataupun garo-garo ikab boh ilée lubeng, kajak ék lam TikTok, kajak ya peugah nyoe ureuëng hina ulama. Ulama hana ituri. Nyoe kan terjadi propaganda sipa-i nyang uroe nyoe tabuka kotak Pandora di Aceh nyan. Sehingga bansa Aceh nyan bék sempat geutanyoe, gara-gara Teungku ceurapée bulut nyang ibi eumpeuen lé Jawa nyan, hai lawan lé Jawa nyan, ka tapeugah ulama jih. Ulama hana berafiliasi ngon pemerintah zalim jih. Nyoe contoh nyoe tapeugah MPU, HUDA dan MUNA uroe nyoe. Pat posisi awaknyan iduek di dalam pemerintahan? Hana. Hanya sebatas tempat ditanyong saja. Dan hanjeuet lawan awaknyan. Tapi awaknyan kon pemerintah awaknyan. Di dalam struktural Indonesia, apa? Di dalam fungsional awaknyan. Penyelenggara pemerintah di daerah awaknyan. Karena setiap provinsinya pemerintah daerah sipa-i berdasarkan Undang-Undang Nomor 18 tahun 2014. Setiap Forkopimda harus tunduk dan patuh kepada hierarki kekuasaan di Jakarta yang disebut presiden. Baca undang-undang. Nyoe lôn peuteupeue undang-undang, maka lôn peugah, leubeh gét ék awak na nyang carông sidroe, lôn meudebat sigoe lôn. Ha, nyang beuhayu jih bèk dihafai undang-undang sipa-i, bèk cuma sarjana hukum, master hukum, doktor hukum, tapi hana jiteupeue sapeue. Meunyoe bahasa Inggris hana jiteupeue, bahasa Belanda hana jiteupeue, bahasa Melayu mantong hana jiteupeue. Peue fungsi nyan? Iji na fungsi struktural, na fungsional, dan na fungsi legalitas di satu pemerintahan nyang geukheun demokrasi, sehingga MPU nyang uroe nyoe menjadi tameng penjajah Indonesia uroe nyoe nyang jipajoh gaji bak pemerintah nyang ditunyok-tunyok ngon gaki lé Jawa nyan ka peugah nyan ulama. Watèe teujadi keuzaliman dan teujadi watèe dipoh ureueng, watèe teujadi ipeutamong teuntra ureueng itam, peue teuma na musoh nyan. Kan abdi dalem nyang bahasa Jawa. Peugawée jih, abdi dalem. Abdi dalem kan awak keureuja di Keuraton Jawa kan. Uroe nyoe na ipai Mahang Mangkubuwono di Yogyakarta. Hai, lôn pih ka tuwoe phon ilèe. Terima kasih kepada host nyang ka neubi watèe keu lôn. Dan nyang ulôn peumulia mandum bansa Aceh, nyoe peureulèe tadiskusi supaya taluruskan teuntang fungsi ulama, bèk aneuk manyak cirét ikira jih ban ka geuazan atau jeuet keu muazin dalam ban sijeuet ka tapeugah jih ulama. Bèk salah-salah. Ha? Karena Abu Syik lôn pih ulama cit gampông. Kita hana jeuet takheun nyan. Pakon lôn boh titel ulama Pancasila? Karena awaknyan ipeubloe nan ulama tetapi keureuja keu Pancasila. Maka lôn kheun Teungku Pancasila. Ilôn hana jeuet lôn teunak ulama, hana jeuet lôn teunak teungku, dosa lôn. Tapi payah lôn boh titel yub nyan, payah lôn tamah status predikat jih bahasa Inggris. Meuteumé meunyoe lôn teunak GAM pih hana jeuet cit, karena nyan awak berjuang. Payah lôn boh GAM Pancasila. Supaya lôn terlepas dari dosa kepada Allah. Karena setiap perjuangan di Aceh nyan iji suci. Kecuali diselewengkan oleh bandit-bandit Helsinki barosa. Kalau lôn penjelas kan. Wajéb neukheun Teungku Pancasila, bèk neutinggai Pancasila nyan. Meunyoe neutinggai nyan tanyoe salah. Maka keuneuk kheun bèk neukheun-kheun keu ulama, beutôi. Tapi nyang takheun nyoe keu teungku-teungku nyang peubloe ulama, nyang peudong partai dimiyueb huköm Pancasila dan dipajoh gaji bak Pancasila sehingga jeuet keu lamiet ikheun abdi dalem. Peue jih nyang salah? Na dilawan, dipoh ureueng. Na dilawan, dipeutamong teuntra. Na dilawan, tiep uroe lagèe nyan ditabek bendera sipa-i. Jeuet takheun jih ulama. Tabek bendera cit nyang sigoe deungon huköm Islam. Syirik bah na nyan. Nyan kan benda maté. Peue pasai ka tabek? Meunyoe di Belanda mantong, di Eropa, ipeuék bendera hana itabek. Pakriban jaroe ureueng Islam uroe nyoe ka tabek benda maté. Syirik bah na nyan. Bèk bak lôn tanyong. Sabab ureueng nyoe cukup jahé ka. Pakon jahé di Aceh? Karena fungsi ulama hana lé, ka ipoh maté lé sipa-i. Sedangkan ulama-ulama nyang ipeuduek uroe nyoe nyan ulama nyang jeuet dikontrol lé jih. Ipeugah ulama, ipeuyô perjuangan. Ipeuyô ureueng-ureueng perjuangan. Nampak? Ulama jameun hana ada nyan. Walaupun nyang geuduek sebagai mufti negara, kadi negara, adat negara nyang geumat lé ulama seumatuk parlemen negara, hana pajoh gaji baru jih. Hana geubri gaji lé Sultan Iskandar Muda. Maka geubri harta wakaf, harta musara. Nazir ikheun uroe nyoe, ureueng nyang peuteupat masjid. Uroe nyoe pih ka irampok lé sipa-i kan? Ka icu. Ka irampok. Ho awak nyan? Ho MPU? Ho? Ho teungku-teungku hidayah dum deungon alasan hanjeuet talawan. Peue nyan sedangkan peugawée jih ka jeuet keu sipa-i mandum uroe nyoe. Bak soe cit taharab Aceh nyan hana talawan bak ureueng nyan? Nyang jok Aceh jameun pih pusat, peubloe ulama cit pusat kan? Abu Dobre nyang Persatuan Ulama Seluruh Aceh, seubeutôi jih Persatuan Teungku-teungku Aceh, payah tahôi. Maka ilôn hanjeuet lôn teurimong gata nyoe. Karena nyang jok Aceh nyan baru jih, peureté nyang meulimbot-limbot nyan, nyang peukong Aceh uroe nyoe nyang meulimbot-limbot nyan. Nyoe kan penghambat nyoe kemerdekaan di Aceh. Lôn kumeukalon sigoe, na pernah keupeutreun santri, na pernah teungku geujak lawan sipa-i? Meunyoe na neukirém foto keu lôn. Nyang na nampak nyang ka disepil lôn. Ha? Ulama Aceh deklarasi cinta NKRI bak tanggal 23 Desember 2019. Beutôi kan? Nyoe berita jih, tapi kejadian jih tanggal 22 Desember. Nyoe kejadian di Meulaboh. Nyoe nyang geusepil lé teungku nyoe bak berita Antara nyoe. Pakon jak peubloe nan ulama padahai nyan cit abdi dalem sipa-i. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong. Awak nyoe maka lôn peugah MPU nyan majelis pengkhianat ulama. Jih kon ulama, pengkhianat, dikhianati ulama lé awaknyan. Ulama nyang seusunggoh jih hana berafiliasi, hana berkolaborasi, no cooperation keu dalam bahasa Inggris. Hana kerja saban ngon penguasa zalim. Lepas jih, independen. Hana, lôn masa boh donya ka lôn jak. Jijak u Brunei Darussalam. Kon sombong, rak tiep Jumat lôn kujak sumbayang keudeh u Brunei. Hah? Meunyoe lôn meulayeue, jak sumbayang keudeh u Brunei Darussalam. Hana, neucinek tanyong ureueng bak Sultan Balkhiah, na ibi gaji keu ulama? Hana. Karena ketentuan negara di dalam Baitul Mal nyan. Pakon uroe nyoe gaji 6 juta, pih nyan han sép ipeugah. Ipeugah pih nyata lôn kan. Sép keu supir. Kali pih nyata keudroe lé anggota majelis, apa ke, majelis pengkhianatan ulama. Nyoe nyang geukheun kotak Pandora, ék mie nyang isubé lé Jawa, sehingga le bansa Aceh nyang fanatik buta keu ulama, keu teungku-teungku nyoe han jeuet kheun sapeue, maka menghambatlah perjuangan Aceh Merdeka. Nampak? Tapi wali hana geupeutrang ata nyoe bak umum, tapi bak teuntra geupeutrang. Keumpat, bak lôn lam keupeue nyang geupruh lé wali. Ureueng lôn buka, pakon? Karena penyampaian wali dengan lôn seperti saban, strategi penyampaian yang berbeda. Tapi nyang lôn peutrok nyoe kata-kata wali meunoe. Diframing lé ureueng nyang hana seunang keu perjuangan. Ureueng nyoe ka ipeugah teuntra tauhid. Hana peureulée tapeugah teuntra tauhid. Ateueh nan Aceh Merdeka cit perjuangan Islam. Mantong donya ka iteupeue. Fondasi perjuangan Islam Aceh nyan iteupeue mantong donya dan han jeuet dituduh macam-macam. Karena wali ka lheueh, termasuk Presiden Wahid diakui. Hah? Sampai ngon nyoe diakui, Indonesia nyan diakui, mahai tem jak duek ngon perjuangan geutanyoe. Sekalipun terjadi kecelakaan sejarah, penyerahan kekuasaan dimenyerah lé padum droe ureueng. Teuntra Aceh hana salah, panglima hana salah, rakyat Aceh hana salah. Teungku-teungku di gampông hana salah nyang geudukung perjuangan. Nyang utak limong droe ureueng nyoe keuh nyang menyerah di Helsinki, hai Teungku meutuah. Teungku-teungku di Aceh rata-rata hana muphom politik, kon tapeusalah keu nyan ureueng nyoe. Cuman ureueng nyan hana daya untuk geulawan, cuman daya untuk geuteurimong saja. Jaroe geuh ka mutang budi ngon gob. Nyan sistem nyang peurusak Aceh nyan sistem. Sehingga nilai moral agama di Aceh nyan digila-gila lé sipa-i. Tapi diingui teungku, diingui ulama. Dibeuet-beuet lé awaknyan. Nyoe kan propaganda yang dilakukan oleh Christian Snows Kronyo jameun. Yang berubah menjadi Abdul Ghaffar. Belanda jameun. Nyoe jameun that nyoe takaji lom sigohlom Nabi Muhammad. Watée jameun Nabi Musa. Geukheun Syekh Bal'am. Syekh Bal'am nyan persis lagée kejadian uroe nyoe di Aceh. Hana lawan Fir'aun. Ya geuh. Meunyoe ikheun Nabi Musa, "Ya Musa." Ikheun Fir'aun, "Ya Tuhan." Peue bala ka? Beudôh geutanyoe nyang ureueng biasa. Ka talawan sipa-i. Ureueng nyan geujak u Jakarta keudeh, nyang meudoda ureueng nyan sipa-i. Pernyataan pemilu damai, pileg damai, nyan ka mandum teungku-teungku Pancasila nyan keuh. Peue jih nyang salah? Oh, hanjeuet hina teungku, hanjeuet keu teungku Pancasila. Peue jih nyang tahina? Geutem han peugah tiep malam lagée nyoe, mulai singoh hana lôn peugah haba lé. Takantor nyan. Watée ikoh takue ureueng nyan meusadom Soeharto, ureueng cukup jai poh. Na geubela. Watée ikoh takue Teungku Ahmad Dewi. Gadôh trok nyoe hana meupat turong dusok geuh, manyét geuh lah. Oleh meucit keujadian di Banta Kiah man saboh nyang ka jipoh ureueng. Na ibela idong uroe nyoe. Keupeue nyang lôn peugah jak seurang lôn? Tapi lôn hana masalah, lôn anggap nyan small thing. Ubeut that nyan. Propaganda murahan dan pih keu lawan lôn nyan. Sorry, kon sombong. Hana manyak cirit nyan. Meunan droe tatusoe. Hana iteupeue peugah laén, ka keuh peugah-peugah droe. Geulantoe jak meurunoe peugah haba. Kon sombong. Pernah jih peugah haba ikeue parlemen, nyang ideungoe 250 droe parlemen Uni Eropa. Bangai-bangai lôn, kon sombong. Ha? Kon sombong, bukan peugah sombong ureueng droe. Ha? Tapi buleuen lôn peugah audiensi ngon keudutaan. Na acara pèe buleuen nyan nyang kheun-kheun keu lôn jak peugah nyan. Piôh Teungku. Ha? Na jak peutamong Aceh dalam PBB. Peue peugah. Ha, meunyoe meuté-meuté lôn sigam bakong, ha, hana mungken Yusuf Kalla Menko Kesra jameun jak meureumpok ngon lôn lé kan, segala keujadian laén tinggi, nampak lôn. Hana peue lôn buka nyan teupeue. Na acara pèe laén lagèe nyan. Si Menko Polhukam nyan, SBY sigohlom jeuet presiden, Presiden Megawati. Urusan iho ipo trok u Brisbane keudeh u Australia ya meurumpok. Maka jih hai ceurapée bulut, ka deungoe nyoe iéleumé kupeugah. Aceh nyan han akan bahagia, han akan aman sejahtera apabila geutanyoe udeb di miyueb tapak peunjajah Jawa. Namphong. Bèk tajak peuteupat ceurapée bulut na lhèe droe peugah bapak reuguem boh kreh keu Jawa ka tajak peugah nyan teungku ulama. Hah? Oleh tatanyong inoe sumber péng gaji MPU nyan dari pane? Dari APBN. APBN nyan dari pane? Dari pajak, migas, peutralom. Utang luwa nanggroe, peutralom. Sumber daya alam, peutralom. Lheueh pajak. Ha. Reboisasi, peutralom. Peuet boh kan? Oh, nyan tatanyong inoe pajak. Pajak na ipeulara bui Cina apa na? Na, icok pajak kan? Pajak lonte icok pajak kan? Pajak di minuman icok pajak. Man, watèe peusapat pajak nyan ijok keu teungku MPU, entah teurimong apa na? Meunan cit ketua apa keu nyan, kuaket di seluruh kecamatan tu nyang peugatif-peugatif ureueng. Hah, jeuet tapeumulia nyan. Wah, na soe peugatif ureueng. Hei, jangankan sistem. Ketika bangsa nyan ka iteurimong sistem nyan, berarti jih ka gadôh nilai perjuangan jih sinan hai Teungku meutuah. Nyoe keuh nyoe nyang talawan, keu talawan ureueng, beutalawan Soekarno ka maté, Soeharto ka maté. Si Wahid ka maté, Habibie ka maté, urusan presiden dia. Beuh, Indonesia nyang tama presiden. Sistem nyang talawan, sabab itanyoe na sistem Islam droe teuh ka tamakzum. Ka teudong, khasanah Islam nyang ka meuribèe thon dan di abad ke-15, Aceh menjadi negara yang membangkitkan kebangkitan Islam di dunia nyoe yang tamakzum, yang merbita koalisi terhadap Kesultanan Utsmaniyah di Turki, hai Teungku meutuah. Bèk na ceurapée bulut uroe nyoe jak peugah tauhid, tauhid, tauhid. Hi cit nanggroe tauhid geutanyoe, keupeue tapeugah lom? Lagèe cerita, lôn Islam beuh, lôn Islam beuh, lôn seumayang beuh, lôn seumayang. Keupeue tapeugah bagoe tanyoe seumayang? Ban tapeugah Aceh Merdeka ka jiteupeue. Ah, North Sumatra, Aceh National Liberation Front. Okay, you are Islamic country. Yeah. Why not? Peue nyan? Pane-pane nyan, soe peue legalitas jih? Legalitas nyoe kon talakèe bak peunjajah, kon talakèe bak dunia internasional. Maksud jih legalitas sejarah peradaban awak teuntara tauhid uroe nyoe soe? Peue legalitas jih? Status hukum jih peue dalam perjuangan jih? Sejak pajan lahé dan pajan lahé, pakiban cara berjuang jih? Diakui han lé di internasional dan diakui han di Aceh. Bèk jak peugöt maop uroe nyoe bak ureueng Aceh, bèk jak peugöt. Nyan kan gerakan buta. Ilôn hana lôn tudoh beuh. Kadang-kadang cit ka disetil lé gob. Tetapi kana perjuangan wali, peukara nyang menyerah silakan jih. Nyan berarti ka itreun lam perahu perjuangan. Berarti perahu nyang teungoh beulayar nyoe nyang geupeugöt lé wali nyoe untuk menuju tujuan. Sekali berdayuh kheun mencapai pulau yang kita tuju. Nyan bahasa Melayu jih. Nyoe geutanyoe ka di teungoh-teungoh perjalanan. Walaupun gohlom merdeka bak jaroe-droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Oke, kita harus talanjutkan perjuangan nyoe. Landasan perjuangan nyoe legal, sah di mata hukum internasional, di mata hukum Islam. Keupeue tajak peugah lom na rah, na rat, na tauhid nyoe tauhid jih. Ureueng Aceh bak lahé bak rahim mak ka tauhid hai Teungku meutuah. Sabab nyang tajeuet perjuangkan inan untuk peugisa keulai hukum negara Islam Aceh untuk melindungi warga negara bangsa Islam Aceh. Nampak? Pakon uroe nyoe Islam hana kafah di Aceh? Karena dipeukaru lé hukum sipa-i, dipeukaru lé sistem sipa-i. Nampak nyoe? Hah? Peue jih nyang diklaim uroe nyoe ipeugah lôn, oh, kajak kheun-kheun keu ulama. Ulama hana jeuet takheun. Tapi nyang takheun nyoe nyang keureuja bak Jawa. Ipajoh gaji bak Jawa, ipeubloe nan teungku. Ipeubloe nan ulama. Ipeubloe partai ateueh nan ulama. Nyoe geukheun jahanam nyoe, haram jadah. Na teugaih tapeugah haba. Ka ék keunoe soe ketua partai nyang peubloe-peubloe nan ulama. Ék that. Keumeutanyong, peue legalitas jih. Dan peue ho tundok, bak soe ka pajoh gaji. Pakriban cara ka berjuang untuk Aceh Merdeka meunyoe ka tamong dalam sistem partai lokal. Meuikat ngon hak hukum deungon Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011 tentang pendirian partai. Keumeutanyong uroe nyoe hukum peue ka pakai? Peue hukum Aceh Merdeka, peue hukum sipa-i? Dan watèe ka pajoh gaji jeuet keu anggota DPRA, DPRK di Aceh nyan, tho bayeue gaji kah? Uroe-uroe peue ka peugöt, tatib kah, tata tertib nyan. Aceh Merdeka peue sipa-i? Meunyoe sipa-i berarti haram jadah kah aneuk bajeueng. Titik. Nampak? Na jeulaih lôn peugah haba? Hah? Bèk dipeubloe mama uroe nyoe. Demi kepentingan nyang peutakue jih, ipeubloe agama, ipeubloe simbol-simbol Islam, tetapi dirusak Islam. Meunan cit awak-awak GAM nyang ka menyerah. Maka takheun GAM Pancasila. Supaya tanyoe bèk berdosa. Meunyoe takheun GAM mantong hanjeuet, karena awaknyan diberjuang, dimeusumpah. Dosa tanyoe. Tapi meunyoe tatamah Teungku Pancasila, nyang peubloe-peubloe nan ulama Pancasila nyan, nyan hana taseubut ulama tanyoe, taseubut Teungku. Teungku Pancasila cukup jai ka rusak ureueng di Aceh. Hah? Neukalon na kebangkitan Islam di Aceh? Hana lé, Teungku. Bak Islam nyan ka pribadi, ka individual, nyan keu lôn Islam sekuler di Aceh. Keempat. Maka perjuangan wali nyoe secara kolektif, ikheun lam bahasa Inggris. Secara berjamaah untuk tageugakkan keulai kalimat Allah di muka bumoe Aceh nyan dengan tujuan untuk tapeudong negara Islam Aceh nyan keulai, kon tabentuk baru. Hukum dasar ka na hukum Islam, meutamah ngon kanun meukuta alam, geutamah lé wali deungon status Aceh legal jih, status di mata internasional, hukum-hukum nyang geupeugah lé wali keulai, na teumasuk deklarasi Sapangar, na penentuan kiban nyang geukheun teuntara Aceh, warga negara Aceh, penduduk Aceh, lintas Aceh, diplomasi Aceh. Lôn salah sidroe tim delapan dalam pembentukan status Aceh di Sapangar tanggal 21 Juli 2002. Lhèe uroe teuduek tanggai ke-12, 2021. Lôn ureueng nyang catat segala, setiap kejadian rapat. Minute meeting lôn tuléh, Teungku. Data na bak lôn. Hana peue lé. Peue ya na sipa-i? Sipa-i keu nanggroe ma ya Aceh nyan. Ji pendatang haram nyan. Peue ya keu ji? Pakon jeuet peugah haba? Nampak? Status nyan jelas pemilik nanggroe. Bèk na ceurapée bulut lheueh dipajoh gaji bak Jawa, ai peurupa droe, jak peugah droe perjuangan. Nampak? Jak peubloe-peubloe perjuangan. Lagèe model partai lokal di Aceh. Peue fakta integritas jih? Peue fakta politik jih? Na awak partai lokal bersatu padu dipeugah fakta integritas dan fakta politik untuk peumeurdehka nanggroe? Hana, Teungku, mai teupeue pitan. Nyoe keu lôn stupid, nyoe keu wali. Keu wali stupid, nyoe keu lôn godverdomme, tering ak buangen. Tapi bèk le that lôn peugah haba, jeuet tanyong, tanyoe tadiskusi, tapi fakta data tanyoe tamumat ngon hukum Allah. Oke? Setuju. Tapi bèk na teumeunak. Ka, ilôn pih leubeh carông si profesor teumeunak si lôn, meunyoe teunak lôn, meunyoe tok kutak muka. Meunan lé, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman dan abdi dalem di Aceh nyan. Sehingga cepat Aceh merdeka. Bèk tapreh Indonesia bangkrut dari Aceh merdeka. Meunan lé. Terima kasih, Kaos. Assalamualaikum.